є Сина Божого, будемо твердо триматися до знання нашого Бога. Бо ми маємо такого пастора, який мог би спочивати слабості наших, але такого, який погодив подобєдство зі світом усі Мука Пана нашого Ісуса Христа, погоднення. У той час вийшов він з учнями своїми, затім є ручей Кідрон, там був сад, у який вийшов і учні вони. Это місце відомо людям, здравник вони, бо євстом часто збирався з учнями своїми. Тому Юда взяв кагорту і прислужников от Першосвятого і Фарисеїв, і прийшов туди з погоднями, вітальної історії. Єсус же, видячи усьо, що повинно сим статься, вийшов і сказав їм: Кого шукаєте? Йому сказали: Єсуса з Назарету. Каже: Гета я. стояв сім'ї Юда, який видав його, і коли сказав їм: «Гета я», і не вступили в бой на землю. Тоді він знову спитався у них: Кого шукаєте? і вони сказали: Єсуса з Назарету. Єсус сказав: Я сказав вам, що это я. Коли ж мене шукаєте, то дозвольте їм отнести. Сталося так, як збулося слово, яке сказав: «З тих, кого ти мені дав, я не згубив нікого». Тоді Симон Петр, який мав при собі меч, достав його і ударив слугу Першосвятора, і отсек йому праве вухо. Ім'я ж слуги було Малькас. Але сказав Петру: Сховай меч у ножны. Невже мені не бить Феліка, який дав мені Отець? Тоді когорта, тисячники небесних прислужників, схватили Єсуса, зв'язали його і завели спочатку до Анни. Бо він був тестем Каяфи, який був в этом возі Першосвятого. Каяфа був тим, хто правив Євреям, що легше одному чоловіку загинуть за народ. За Єсусом пішов Симон Петр і інші учні. Учень этот був знайомий Першосвятора, і увійшов разом з Єсусом на десять з Першосвятора. Петр же стояв збоку перед брамою. І ось той учень, знайомий Першосвятора, вийшов, сказав брамницю Петра. Служанка брамниця каже Петру: Чи ти з учнем этого человека? і він сказав: Ні. невольники і прислужники розпорядляли його. Бо було холодно і грілися. Петр так само стояв в сім'ї і грівся. Першосвятар спитав Єсуса про учнів Божих і про учення Божих. І Єсус сказав йому: Я відкрито казав світу, завчора вийшов в синагозі і в святині, де збираються усі євреї, і потаємно не казав нічого. Чому ти питаєш у мене? Спитай тих, хто чув, що я казав їм. Я не ведаю, що я говорив. Коли він сказав это, один со слугою, який стояв поблизу, ударив Єсуса по хвалі, кажучи: Так отказуєш Першосвятому? Єсус сказав йому: Коли я древно сказав, докажи, що древно. А коли добре, чому б'єш мене? Тоді одна посла його зв'язана на Першосвятора Каяфи, а Симон Петр стояв у грівся, і сказали йому: Ці ти з учнем Бога? І він отрекся і сказав: Ні. Певно, слова Першосвятора, своя того, кому Петр отсек ухо, сказав: Ті тебе я бачу слід у саді. Петр знову отрекся і одразу заспівав пісню. От Каяфи повели Єсуса в приторію. Была раница, и они вошли в приторию, как не было
Почему вы обвинувачиваете этого человека? И сказали ему отказ. Коли б ён не був злочинцем, ми не видали б його тобі. Пилат же сказал им: Возьмите его, вы и судите по воле своего закона. Иудеи сказали: Нам нікого не дозволяється забивати. так повинно было сбыться слово Иисуса, у яким предсказал, якой смертью помре. Тогда Пилат снова вошел в которую покликал Иисуса и сказал ему: Ти ты король иудейский? Иисус отказал. Ти кажеш, де так себе, ті інші тобі сказали про мене. Пилат сказал: Ибо я иудей, народ твой и пресвятери тебе выберут меня. Что ты заявил? Иисус сказал: Володарство мое не з этого світу. Коли володарство мое було з этого світу, слуги мої змагалися, как мені не видали юдеї. Теперь же володарство мое не от этого. Пилат сказал ему: Так ты король? Иисус сказал: Ты кажешь, что я король. Я на твое народился, на твое пришел в свет, как свідчить о правде. Кожний, хто от правди, слухає мой голос. Пилат сказал ему: Что такое правда? и сказавши это, снова вышел до Иудеев и говорит им: Я не знаходжу у ніякої вини. Єсть у вас звичай, як я на Пасху відпускав одного в'язня. Коли хочете, то я відпущу вам короля юдейського. Тогда это снова закричали: Не його, але Варвару. а Варавва был злочинцем. Тогда Пилат взял Иисуса и бичевал его, а жонеры, спевшие в нем селье, услали ему на голову прогулянку пурпуровый плащ. И подходили до его и казали, Вітай, король юдейський. и били его по твари. А Пилат снова вышел и каже им: Ось я вивожу його до вас, так ви відали, що я не знаходжу у їм ніякої вини. И вышел Иисус у церковного венку и пурпуровом плаще, и каже Пилат: Ось чоловік. коли убачили его ближе сотворили прислужники, закричали: Укрижуй, укрижуй. каже Пилат: Возьмите його ви і укрижуйте, бо я не знаходжу у їм вини. Юдеи отказали ему: Ми маємо закон, і поводле закону він повинен померти, бо учинив себе Божим Сином. коли Пилат пошел в это слово, сполохнулся еще больше, и снова пошел в которую испытал Иисуса. Откуль ти? А Иисус не сказал ему. Тогда Пилат говорит ему: Не розмовляєш со мною? Ти не ведаєш, що я маю владу отпустить тебе і маю владу укрижувати тебе? Иисус сказал: Ты не имел бы надо мною ніякої влади, коли б не було дано тобі звишені. Тому більше грех на тим, хто мені видав тобі. а этот Пилат намагався отпустить его, а Юдеи кричали: Коли відпустиш його, ти неприятель Цезаря. Кожен, хто чинить себе королем, той супротив Цезаря. коли Пилат пошел в это слово, вывел ее из соборки и сел на своем посаде, на место, якое назвали Литострой, по-габрейску Габбата. Был в этот день приготовления Пасхи, коли 6-й године, и сказал Юдеям: Ось король ваш. а они закричали. Возьми, возьми, укрижуй його. Пилат каже им: Я повинен укрижувати вашого короля. Верши секретаря отказали. Не маємо короля, опроч Цезаря. Тогда выдали Иисуса на укрожевание. И взяли Иисуса, и несшие для себя крыш, и он вышел на место, якое называлось местом черепа, по-габрейску Голгофа. Там укрожевали его, а зиму бывших, за одного из другого боку, а посередине Иисуса. Пилат же зробил надпись видные из местью на крыши. Было написано: Иисус Назаранин, король юдейский. В эту надпись читали многие из юдеев, бо место, где укрыжевали Иисуса, было близко от города, и написано было по-габрейску, по-латинску
и по-грецки. Вершители иудеев сказали Пилату: Не пиши, король юдейский, а лишь что я сказал, я король юдейский. Пилат сказал: Что написал, то и написал. Жовніриш, які обижували Євса, узяли одну покладку і поділили на 4 частки, кожному жовніру по частці, узяли тунику. Туника была мешком, уся отверху до низу тканая, тому сказали один одному: Не будем разрываться их, а ли кинем в жертву. Чья будет? как сбылось сказано в Писании, поделили между собой его покладку и облачением кинули жертвы. Жовніры так и сделали. Стояла ж перед Євса мать Євоня і сестра мать Євоня, Марія Клеопапа і Марія Магдалина. Єсус, побачивши мать її учня, який стояв поруч, якого він любив, сказав: Żanczyna, woź syn twój, Потім сказав учню, woź macie twoja. і з этого часу учень взяв її до себе. Після этого Єсус, ведаючи, що вже все збулося, як здесь на все Писання каже, Prawdą, стояла посудина, полная поцету. Тогда узели для синагогу, намоченную поцетом, и поднесли огонь к вкусном. Коли Иисус покашлял поцету, сказал: zbyło się. и скрививши голову, сказал. Покольки была пятница, как не оставалось тело, пришел в субботу, в это был великий субботний день, и две попросили Пилата, как угрожаванным, поломали колени и сняли их телы, и пришли жовніры, и поломали колени первому и другому, які були проживані разом з ним. Коли подошли до Иисуса и убачили, что он уже мертвый, не ломали ему колени, только один жовнір пробил себе его ногу, и одразу вытекла кровь и вода. А той, кто убачил, засвідчив, и свідчення его правдивое, и он верил, что кажет правду, как вы поверили. Осталось это, как сбылось Писание, кость его на него изломанная, и в іншому месте Писания каже: будь глядеть на того, кого пробили. После этого Иисус Матвей, який був учнем Єсуса, а й укривався за страх перед юдеями, попросив Пилата, как дозволил забрать тело моє. И Пилат згодився. Той пішов і забрав тіло Єсуса. Прийшов Нікодим, який раніше приходив до Єсуса вночі і приніс сумість смертної рясу. Коляска виникав. І взяли тіло Єсуса, закинули його в полотно з духмяності, як звичайно ховають юдеї, на те місце, де його проживали був сад, а у саді новая могила, у яку ще нікому не клали. Там скончили приготування юдейське, поклали Єсуса, бо могила була близько. Гэта слова. Молимся навече за святым Божий Костюм, якой наш Бог и Пап, а доли все супокоим бедность веков и его всю земли. А нам дозволит жить спокойно и бесхлопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного.
Всемогутный вечный Боже в Христе, Тебе свою славу всем народам, заковай справу свою милосердности, как Твой костер рассеян по всем свете, с непорочною верою пребывал воззвание Твоего имени, праз Христа, Пана нашего. За Папу Францишка. Молимся за нашего Папу Францишка, нехай Бог і вам, яке праве буде на виконання найвищої пасторської уваги, заховує його в здоров'ї і у безпеці для свого святого костюма, щоб він керував святим Божим народом. Всемогутный вечный Боже, Твою мудрость всех и люди, дань восслава на нашей просьбе, и в Твоей добрине заковай охрану для нас Папу Францишка, как люд христианский, кем керует Твоя рука, подувая на высший пастор, мацову всю веру и любовь, праз Христа Пана нашего. За общественное духовенство и верников. Молимся так само за нашего бискупа Александра, за всех бискупов святого Якова, за всех, кто служит костелу, и за весь народ верный. Всемогутный вечный Боже, Твой Дух освящаю весь костел и керует. Выслушай наши духовные просьбы за общественный костел, как дякуешь Твоей власти верно Тебе служили, праз Христа Пана нашего. За катехуменов. Молимся за катехумена, нехай наш Бог и Бог очистит ихнее сердце и браме своей милосердности, как отвимавшим перерождение, отпущение всех грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христі, Пану нашим. Всемогутный вечный Боже, Ты неизменно возбогачаешь костюм Твой новым потомством, повелишь ласку веры и познанием катехумена, как отроженные водой взрослые научились до Твоих установленных детей, праз Христа Пана нашего. За отечество христиан. Молимся за всех братов, что верят во Христа. Нехай наш Бог и помощник, как ткнулися до правды, нехай зберег і заховує у отільнім костьолі. Всемогутный вечный Боже, Ты рассеян избираешь и собрание заховываешь в отечестве. Глянь ласкаво на всех, кто верит в Твоего Сына, и учеников Твоих, Господи, Владимир Христос, были сгнаны широй верою и взаимной любовью праз Христа, Пана нашего. За Гавриила.
Всемогутный вечный Боже, Ты дал свои обещания, права моего нащадка. Выслушай восстава молитвы Твоего костюма, как люд, что был первым народом Авраама, смог досягнуть полноты искупления, раз Христа, Пана нашего. За тих, хто не вірить у Христа. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, как веры наполнены Святого Духа Святого, могли вступить на дорогу избавления. Всемогутный вечный Боже, дай, как Ты, кто не вызнает Христа, ходишь же перед Тобою со щирым сердцем, знаешь ли правду, а нам да помогаешь, что разглубить, постигать таємниці Твоего життя и возрастать во взаимной любови, как мы были доскональными свидетелями Твоей любови в свете, раз Христа, Пана нашего. За тих, хто не вірить у Бога. Молимся за всіх, хто не вірить у Бога, как по щирости сердца и шли за тих, что правдивое, и так могли снести самого Бога. Всемогутный вечный Боже, Ты так смотрел всех людей, как сумуючи подобители шукали, знайшовши жили у супокої. Учені просять, как червот перешкодив, зауважаючи знаки Твоєї добрини, і свідчення добрих учинків тих людей, що в Тебе вірять. Я не з радостью возненавидів у Тебе, а тіна за правного Бога і Отця всього роду людського, раз Христа, Пана нашого. За тих, хто керує державою. Молимся за всіх, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцем, по волі своєї волі, аби ще ми жили в справній вольності і свободі. Всемогутный вечный Боже, в Твоих руках человечье сердце закону всех народов. Глянь восстань на тех, кто нами керует, как в ласке Твоей во всем свете пановали, тревали супокой, добробытным народом и свобода веры, раз Христа, Пана нашего. Я пошли 10-й затем вечер. Молимся наимилейшие до Бога и Отца Всемогутного, как по шествию света всяких непоразумениям, отъели от нас дорогы, вызволил от голоду, от шеи вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливой вертани подорожным, здоровье горе, а тем, кто помирает, отдать избавление. Всемогутный вечный Боже, существующий
Ось дерево крижа, на яким пом'яв Спаса світу. Пойдем с поклона, пойдем с поклона. Ось дерево крижа, на яким пом'яв Спаса світу. Пойдем с поклона, пойдем с поклона. Ось дерево крижа, на яким пом'яв Спаса світу. Пойдем с поклона, пойдем с поклона. Ушановуй Твой крич, Пане, уславляй Твое святое воскресение, бо без дерева крижа прийшла радость всьому світу. Нехай змилується над нами Бог і благословить нас. Нехай зазяє обличчя Його над нами, как на землі ми спознали Його дорогу, і ж усіми народами Його збавлення. Ушановуй Твой крич, Пане, уславляем Твое святое воскресение, бо без дерева крижа прийшла радость всьому світу.
прийти благодатство Твое, Господь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай восскорбство покой дни наши, и поможи нам в милосердности Твою, как мы были заушили вовне, дорогой закованы, душеванка не спокой. Чекали исполнение счастливой надеи, Христе Спасителя нашего, Иисуса Христа. Бог Твое, благодать, Он слава.
Помолимся, всемогутный вечный Боже, в раз благословленную смертью воскресения Христа Ты родил нас, заховай нас в Своей милосердной ласки и дай, как разудел в этой темнице, мы завсегда вдали Тебе служили, раз Христа Пана нашего. Пане Ісу Христе, наше воскрешення і життя, подиви нас з могили греху, наведай наповни духовной эмоцию, ученика Бога, собранные в веру, надеи и любови, могли спастигнуть с учими святыми, якой великой является Твоя любовь. Ты так нас полюбил, что помер для нас на крыже, в Него за человек, який верит в Тебе, не загинул, але мир життя вічне, який живеш і благодаєш на віки вічні. Отче наш, который есть в небе, Пане Иисус Христе, с евангельскими женщинами стоим перед Твоей могилой, так само, як и яны не приходят с пустыми руками. Нашими духовными аллеями являются великопостный тяжесть, покуты и наказания. Наш жар за грехи, постановление выправиться, наше лепшее и больше христианское життя. Твоя могила, Пане, не глядячи на тяжкий камень, стала пустой. Гэта напорокало женщин, не допомогло им радостно тлумачение анёла «Не бойтесь, шукаете Иисуса Назаранина, проживаемого, и Он воскрес в эту дня». Могила смерть без себе, Пане, обучает страх и боязнь. Неупевненность и страх были исположены со смертью до момента Твоего воскресения. Только Ты перемог безнадейной смерти. Ты один и переможца нашей смерти. Ты подарил нам новое життя, життя вечное. За руку нашего нового